Jæja, komið í sæl. Ég ætla að fá að nota svona, ég hreyfi mig svo mikið. Bara fyrst og fremst, bara takk. Það búið að vera frábært að sitja hérna og hlusta. Ótrúlega mikil innspýting fyrir okkur á Landspítalanum að heyra þessar sögur, að heyra reynslu, sögur barna, heyra upplifanir foreldra og svo framvegis og það gerir náttúrulega fátt annað heldur en bara blása okkur svolítið eld í brjóst. Og það sem við ætlum að tala núna auðvitað það sem við erum að gera í okkar heimi á spítalanum en svo auðvitað áttum við okkur á því að það eru fleiri heimar, það eru heimar fjölskyldnanna, það eru heimar annarra stofnana og svo framvegis. En við höfum verið heppin á Landspítalanum og höfum fengið að fylgjast með meðgöngu, fæðingu og uppvexti okkar heims nánast frá upphafi og höfum sýnt þessu verkefni mikinn áhuga og viljum vera í miklu samstarfi. Og erum alltaf einhvern veginn að reyna að gera okkar besta til þess og Þórunn ætlar að fara aðeins yfir með ykkur á eftir hvernig sú vegferð hefur verið því þó svo að það hljómi mjög einfalt að fara í samstarfið úrræði sem að veita þá þjónustu sem við viljum svo sannarlega veita að þá voru svona allskis áskoranir á leiðinni sem við þurftum aðeins að taka á og aðlaga okkur svolítið að. En svona aðeins bara rétt til að byrja að þá eru heilbrigðisstarfsmenn, þeir starfa auðvitað samkvæmt ýmsum lögum. Fyrst og fremst að þá erum við að starfa eftir lögum heilbrigðisstarfsmenn, þar sem okkur eru bara færðar ýmsar skyldur og herðar og við bara þurfum að starfa samkvæmt þeim. En svo eru auðvitað aðrir hluti sem við þurfum að taka mið af líka og það eru auðvitað réttur sjúklinga. Og þegar við rýnum í þessu lög þá sjáum við það að okkur ber að veita fjölskyldum þeirra sem að veikjast þjónustu og börn eiga rétt á því að fá upplýsingar og aðstoð ef foreldrar þeirra veikjast. Til þess að bæta við þetta að þá komu auðvitað lögum samþætta þjónustu í þá farsælda barna árið 21 og það finnst mér finnast þau vera svolítið lykilög því þau tengja þetta allt saman og það sem við erum búin að heyra í dag er það mamma mín varð veik og skólinn minn vissi ekkert af því. Og þarna samþættingin alveg sérstaklega sterk. Þannig að mér langar bara að lyfta því þessu upp og það er svona það sem að ég er upptekin af eftir að hafa heyrt það sem fólk er að segja hér í dag. Við verðum að virkja samþættinguna. Vegna þess að það að foreldri veikist heima, það hefur áhrif á allan veruleika barna. Og við höfum núna lagalegar heimildir til þess að brjóta þessa múra og það held ég bara svolítið ákallt til okkar í dag að gera það. En þegar ég fór að hugsa svona hvað ætlum við að vera að segja hérna í dag, þá fór ég svona bara vítt og breytt að hugsa út á hvað gengur vinnan okkar í samskiptum við fjölskyldur og út á hvað gengur vinnan okkar í samskiptum við okkar heim. Jú, við höfum alveg skýra lagalega skyldu til þess að skima fyrir börnum sem aðstandendum þeirra sem eru veikir. Og það á ekki bara við þá sem eru veikir af geðsjúkdómum, það á bara við þá sem eru veikir almennt. Og börn sem eiga foreldra með líkamlega eða jafnvel lífsógnandi sjúkdóma, þau líða líka fyrir veikindi foreldra sinna. Við þurfum að eiga samtal börnin og það er kannski það sem Aníta var að segja áðan. Við þurfum að hjálpa foreldrum að tala við börnin. Við þurfum í einhverjum tilfellum að tala við börnin sjálf. Við þurfum að benda þeim á fræðsluefni, bjóða upp á samverustundir á meðan foreldra liggja inni og svo þurfum við auðvitað að vísa í viðeigandi úrræði þegar þess er þarf. Og bara svona rétt að því hvernig skimum við. Skimunin er auðvitað fyrr og hún er líka einhverju leyti svona öryggisskimun. Og við hugsum á spítalanum, hugsum við svolítið heildrænt og foreldri getur slasast eða veikst og bara kannski á leiðin út í búð og börnin eru ein heima. Þannig að við þurfum að vera í svolítið svona fyrri skimun líka. Áttu börn, hvað eru börnin gömul? Er einhver að passa upp á því núna? Hvar eru þau akkurat núna? Þetta eru svona öryggisspurningar. En svo þurfum við líka að spurja bara, þú veist, hvernig líður börnunum þínum? Hefur einhvern tímann rætt við börnin sjúkdóminn þinn og svo framvegis. Og það kemur þá kannski svolítið í framhaldi af þessari svona formlegu skimun og því bara eru börn á heimilinu. Og þarna höfum við líka ákveðið að útvíkka okkur svolítið. Í einhverju tilfellum eru systkini á heimilum sem eru þá að líða fyrir veikindi. Í einhverju tilfellum er þetta stjúpbörn þar sem að forsjóin er annars staðar en þau dvelja mikið á heimilunum. Þannig að við þurfum að hugsa alla þessa þætti.
og við reynum svona að skima með samræmdum hætti. Við erum komin svona aðeins lengra á geðdeildunum heldur en á öðrum deildum, en Landspítalinn, einhver hefur nú sagt það, hann eins og flugmóðurskip og við tökum engar handbremsubægir á svona stofnun. Þannig að við gerum þetta bara svona hægt og rólega og innleiðingin eitthvað einna lengst komin á geðdeildum, en það þýðir ekki það að við ætlum ekki að gera þetta alls staðar. En þegar við erum að tala börnin, að þá það auðvitað ekki tæmandi samtal og eins og hefur verið bent á hérna í dag að þá hver og ein fjölskylda einstök og okkar verkefni að nota okkar klíníska nef og reyna svolítið að þefa uppi á hvaða hátt fjölskyldan sérstök og hvað hún þarf og það mjög mikilvægt. Við byrjum á að spyrja samtal milli foreldra og barna. Hefur einhvern tímann rætt veikindin við barnið þitt? Það svolítið lykilspurning. Sumum finnst það flókið, öðrum finnst það minna flókið. Sumir bara ógeðslega góðir í því. Og ég hef átt mörg samtöl við börn og í einu tilfelli að þá erum við að ræða veikindi mömmu og ég segi við hana, hvað þegar þú ert lasin? Hvað segja krakkarnir þínir? Og þá sagði hann, stelpa mín segir alltaf, ertu komin í teppið? Og mamman var þunglind og þá töluðum við bara það. Og þegar við töluðum við börnin, þá töluðum við bara það. Og þegar mamma komin í teppið, hvernig líður þér þá? Þannig að það var svona svolítið lykill. Þannig að lykillinn á samtölunum, hann oft í samtölunum við foreldrana. Við ræðum það hvort að það sé einhverjar spurningar sem við getum kannski svarað, sem að brenna á foreldrinu. Stundum hafa foreldrar áhyggjur af því og það svolítið, ég myndi segja að vera svona rauður þráður. Það áhyggjur af ýmsum toga á mjög svona stórum skala. Áhyggjur af því að veikindin hafi áhrif á börnin sín. Og ég held að Anita hafi svo sem kannski sett það svolítið í samhengi fyrir okkur líka. Foreldrar vilja bara vera góðir foreldrar og þeir vilja gera hlutina vel. Og við þurfum líka að spyrja þegar þér líður illa og getur ekki gert hlutina eins vel og vilt gera þá. Þú getur ekki verið með sparinesti og bláa daginn og allt þetta sem að foreldrar þurfa að vera að gera. Hver að hjálpa þér? Og þetta svona hluti af einhver ákveðinni kortlægningi til að virkja umhverfi til að hjálpa. Því að við eigum öll slæma daga, misslæma. Og þeir sem eru veikir, þeir á stundum bara mjög slæma daga. Og þá þurfum við að hjálpa til. Og svo þurfum við líka að spyrja, hefur þér einhvern tímann verið boðin einhver hjálp? Og það ekkert endilega víst að spítalinn hafi öll úrræðin. En við þurfum að finna út hvert eigum að beina fólkin okkar til þess að það fái þá hjálp sem það þarf að fá. Og svo auðvitað veit skólinn af þessu, hefur heyrt fasthaldalögin og við þurfum að lyfta því upp. Vita börnin bara af sínum rétti, vita foreldrar af sínum rétti og svo framvegis. Og svo bjóðum við auðvitað aðstoð við að ræða við barnið. En við byrjum á því að ræða barnið. Þessi glæra, ég ætla bara að segja ykkur það, af því við erum í opnu samtali og allir að opna sig. Þessi var bara ógeðslega erfið. Það bara ekki sérstaklega mikið fræðsluefni. Og ég leitaði og það bara ekkert víða sem að maður rekst svona á auðveldan hátt á fræðsluefni fyrir foreldra sem að glíma við veikindi. Og það var bara ákveðin eye-opener fyrir mig. Við erum með einhverja bæklinga og það alls kyns upplýsingar á heimasíðum og svona, en þetta ekki allavega mín upplifun, ég held ég sé ekkert rosalega illa gefin, var svo að þetta ekkert sérstaklega aðgengilegt og við þurfum að gera þetta betur. Við reynum að bjóða upp á samveru fyrir fjölskylduna á geðdeildum, en við erum líka aftur í okkar heimi og byggum til voða fínt fjölskyldaherbergi og fengum arkitekt til að hjálpa okkur og alls konar og svo kemur okkar heimurinn á spítalann og bara, djöðlega bara ljótt herbergi. Það allt fjörið fyrir börnin, þú veist. En það bara allt í einhverjum daufum arkitektalitum og þeir ekki svona sófi sem á pissi og eitthvað svona dót, sko. En við þurfum líka að vera með augun opin fyrir því að þjónustan okkar þarf að taka með því að börnin, þeim þarf að líða vel í þessu umhverfi. Og Þórunn ætlar að segja ykkur eins frá því á eftir að í framhaldi af þessu ákveðna skelli að þá ætlum við að fara í aukið samstarfi okkar heim að poppa svolítið upp heiminn okkar. En foreldrar auðvitað foreldrar, hvort sem þeir eru veikir eða ekki.
og við þurfum að nálgast málefni á þann hátt að við getum ekkert bara, núna ert þú bara sjúklingur og svo þegar þér batnað og við erum búin að gefa þér fullt af pillum að þá ert aftur náðan foreldri. Það auðvitað ekki þannig. Þannig að við þurfum að skipuleggja innlagninguna þannig að það taki mið af því að foreldrar eru foreldrar og þeir eiga börn og þurfum að hafa aðgang að þeim, stundum í gegnum iPad, en við þurfum líka að vera með aðstöðu fyrir þá. Og við þurfum að skipuleggja leyfi fyrir foreldra og við þurfum að bjóða börnunum á fjölskyldufundi. Og við getum bara alveg boðið þeim á fjölskyldufundi og þýtt þær upplýsingar sem við erum með fyrir foreldra á þann hátt að börn skilji þær. Svo kannski aðeins bara svona til þess að lyfta því upp að við höfum séð að það eru ákveðnir svona þættir sem eru sameiginlegir með börnum sem eiga foreldra sem eru veikir og þau eru að glíma við hluti sem að þetta heitir the 4 C's á ensku. Og við höfum reynt að þýða þetta yfir í háin 4 og það er bara hvað veldur? Af hverju er mamma mín eða pabbi minn lasin? Hvort ég muni veikjast sjálf? Og þau eru að hugsa þetta. Verði ég líka veik eða veikur? Hver mun hugsa mig þegar mamma mín eða pabbi minn getur það ekki? Og hvernig mun mér reiða af? Og þetta eru svona lykilatriði. Auðvitað setjum við þetta ekki svona fram við börnin, en það er mjög gott að hafa þetta í huga að þetta eru þessi 4 kjarnaþættir sem börn eru alla jafna að hugsa og samtölin við þau þurfa að taka mið af þessum þáttum. En svo að því sem er í boði að þá höfum við auðvitað reynt að safna í okkar banka og sem betur fer á seinustu árum. Ég er búin að vinna á geðdeildum í 20 ár og er búin að hitta mjög mikið af frábæru fólki á þessum tíma og mikið af fólki sem hefur hugsjónir og það vill koma þessum hlutum í betri farveg, en svo þurfum við auðvitað líka að hafa resursa og við þurfum að hafa, eins og ég sagði áðan, skýra löggjöf og góðar heimildir. En það sem er í boði fyrir okkar fólk, það er auðvitað okkar heimur og þess vegna leggjum við mjög mikla áherslu á gott samstarf við okkar heim. Samstarf sem byggir á því að við getum bara lagað úrræðin okkar að því sem að þörfinni hverju sinni, haft það þannig að þetta sé í raun og sann tilboð, en ekki bara það við segjum, já, svo veist af okkar heimi, við getum bara farið, kíkja á heimasíðuna, það er rosa flott úrræði. Við þurfum að gera þetta miklu, miklu betur, af því þegar fólk er veikt, þá skortir það frumkvæðið og það skortir kraftinn og það skortir orkuna til þess að fara að leita sér að úrræðum. Þannig að við þurftum að, það kemur fram hjá Þórunni eftir hvernig við gerðum það. Við erum líka að vísa börnum og ungmennum í bergið og það hefur reynst okkur mjög vel. Einhver fá sálfræði til í heilsugæslu og það er mikil búbót og svo er stuðningsþjónustan á skólana. Í mörgum skólum bara mjög góð stuðningsþjónusta en þar er farsældarbalkurinn auðvitað algjört lykilatriði að við getum virkað þessa þjónustu. Og svo stuðningu frá sálfræðingum barnaverndar og sjálfstætt starfandi fagaðilum. Þannig að þetta er svona kannski grófa myndin af því sem við höfum. Og þá ætla ég að afhenda, viltu fá þetta Britney Spears dót hérna? Nei, á ekki bara að nota þetta? Þú ætla bara að tala þetta, já, kom ekki vel. Er þetta kveikt á þessu? Heyrist í mér? Já. Ok, frábært. Herri, þessu verkefninu sem við erum búin að vera í með okkar heim á geðþjónustunni síðan í byrjun árs 2023. En það var semst gerður styrktarsamningur við heilbrigðisráðuneytið og barna- og menntamálaráðuneytið þetta samstarf og það sem áherslu átti að vera lögð á að styðja við börn og fjölskyldu sjúklinga sem hafa lagst inn á geðdeildir og efla starfsfólk í að skima markvisst eftir þáttakenndum úr hópi sjúklinga. Og já, eins og ég segi, samstarfsverkefni hófst í byrjun 2023 og byrjaði á því að skipa tengilið sem var ég og við bara fórum strax í að fara í skipulagsvinnu og funda og svona og það var strax bara ljóst að við vildum bara að okkar heimur yrði partur af starfseminu og úrræði sem kæmi strax upp í huga starfsfólk þegar það ræddi við okkar skjólstæðinga börnin þeirra og við vildum styrkja og styðja við starfsfólki að taka samtali við foreldra börn og starfsfólk sem sagt þekkti vel okkar heim til þess að myndi treysta sér til að kynna úrræði fyrir okkar skjólstæðingum. En þarna erum við líka að tala allt starfsfólk, ekki bara félagsráðgjafa, heldur líka lækna, hjúkrunarfræðinga, sálfræðinga, iðjuþjálfa og einna helst ráðgjafa og stuðningsfulltrúa sem svona starfsfólki okkar á gólfinu sem þá svona helst að detta í
þessi svona samtöl og mestum kontakt við skjólstæðinga og þetta þá já í samtöl svona daginn og veginn og geta þá tekið upp svona spurningar eins og bara hvernig hafa börnin það, hefur rætt veikindi við börnin og hvernig áhrif hafa veikindi á barnið og einmitt, þú veist, vilja barnið koma í heimsókn og svo framvegis. En fyrsta skrefið í þessu var svolítið að fara á bara allar deildir og teymi í geðþjónustunni og halda fræðslu og kynningu okkar heim bara hversu mikilvægur stuðningur við börn í þessari stöðu og við fórum eiginlega bara já á allar deildir og öll göngudeildarteymin með fræðslu en við já, svo fundum við náttúrulega reglulega og við settum okkur fljótt markmið að vilja halda fjölskyldusmiðju þar sem voru eingöngu skjólstæðingar frá geðsvið og börnin þeirra og svo voru Þórunn og Sigga líka með fasta viðverudaga vikulega á Hringbraut og Kleppi þar sem þær fóru inn á innlagnadeildir og göngudeildir til að minna á okkar heim og veita starfsfólki aðhald og stuðning í að eiga samtöl við foreldra og kynna fyrir þeim fjölskyldusmiðjur okkar heims. Já, svo auglýstum okkur líka vel, eða sem auglýstum okkar heim á spítalanum og hengdum upp svona veggspjöld út allt á allar starfsstöðvar. En já, það gekk ótrúlega vel en voru vissulega einhverjar áskoranir sem svo sem kannski bara eðlilegt þegar verið að breyta eða setja inn verkferla á svona starfsstöðum sem eru mikið af starfsfólki og ólíka starfsstöðar. Þannig að við tókum til dæmis strax mjög fljótt eftir því að hugafar starfsfólk var mismunandi og það gæti verið áskorun að breyta því en starfsfólk talaði að treysta sér illa til að taka þessi samtöl við sjúklinga og jafnvel fannst bara óþarfi að ræða veikindi foreldra við börn og þau óttuðust að hann myndi gera illt verra eða gera skaða sem ræða veikindi við börnin. Það reyndist líka að vera áskorun að ná til starfsfólks þegar við héldum fræðslur á deildum þar sem að stór hluti starfsfólk í vaktavinnu og náði þá ekki að mæta en það líka svolítið mikil starfsmannavelta hjá okkur á spítalanum þannig að við var mikið að koma nýtt starfsfólk inn sem hafði þá kannski ekki fengið fræðslu og kynningu okkar heim og þekkti þá ekki úrræðið. Og svo, já, að það var eiginlega þá á þessum tíma sem við ákváðum að Sigga og Þórunn yrðu með vikulega viðveru á Kleppi og Hringbraut til þess að geta farið inn á deildirnar og náð á þetta starfsfólk og frætt úrræðið og veittum stuðning við að eiga þessi samtöl við foreldra. En já, ég kannski glemt að segja í byrjun að við settum okkur mjög stórt markmið kannski í byrjun og ætluðum okkur að opna smiðju eiginlega bara svona einhverjum 3 mánuðum eftir að samstarfsverkefni hófst en við sáum, já, býsna fljótt að það kannski var ekki alveg að fara að ganga en já. Það sem verkefni hefur skilað bara ótrúlega margt en starfsfólkið okkar orðið öruggara í að taka þessi samtöl við foreldra bæði bara vegna þess að það er búið að fá stuðning og ráð hvernig það getur nálgast foreldra í þessum samtölum og hvað það getur sagt og líka því að það getur bent á okkar heim sem þau vita munu taka vel á móti fólki og eru bara náttúrulega frábært úrræði. Þannig að maður þekkir það bara sjálfur þegar maður fer inn í erfið samtöl að það alltaf gott að geta haft eitthvað í höndunum til þess að benda fólki á þannig að ég held að það hjálpi ótrúlega mikið fyrir starfsfólk þegar það fer í þessi samtöl. Já, það var svo fyrsta fjölskyldusmiðjan var haldin sem var þá bara með skjólstæðingum frá geðsviði og börnunum þeirra. Hún var haldin í október 2023 og það gekk ótrúlega vel. Það voru alls haldnar 20 smiðjur með því sniði en mér skilst að núna sé þetta orðið svona meira blandaðar smiðjur en já, eins og ég segi, það voru alveg 20 smiðjur haldnar þannig og ég mun tala aðeins betur það á eftir. En Landspítalinn stærsti tilvísandinn í fjölskyldusmiðjur okkar heims sem bara frábært en við viljum líka hafa það þannig. Það mynduðist ótrúlega einfaldar og góðar svona boðleiðir og bara góð samvinna við okkar heim og starfsfólki okkar var óhrætt við að taka bara upp símann og hringja í Þórunni og Siggu og spegla við þær mál
og þannig að það var, þú veist, auðvelt fyrir okkur að vísa fólki í okkar heim og þær voru líka ótrúlega liðlegar með að koma bara utan fastra viðverutíma og hitta börn og fjölskyldur. Þannig að það var ótrúlega gott. Við byrjuðum með, þær byrjuðu með foreldramótna eða foreldrasamveru sem að haldi bæði á Kleppi og Hringbraut, þar sem var hugmyndin að grípa betur foreldra í þjónustu og geðsviði. Þá voru þær með á þessum viðveru dögum hópa þar sem að foreldra gátu komið og fengið stuðning og fræðslu og gátu rætt sín veikindi og börni sín og fengið bara svona jafningjastuðning og talað bara hvernig að vera foreldri sem að glíma við geðræn veikindi. Já, þetta var fyrir bæði inniliggjandi og þá sem að eru í göngudeildarmeðferð. Já, þegar varst að tala fræðsluefni áðan, þá var náttúrulega alveg hellingur af fræðsluefni sem að við hefum fengið frá okkar heim sem ótrúlega dýrmætt. Þetta svona dæmi bæklingana sem við erum með frá þeim. Það bara bæklingur fjölskyldusmiðjurnar og fyrir foreldra sem eru að glíma við geðræn veikindi, en svo eru líka þessir hinir bæklingar sem eru fyrir börn og þeir eru svona aldursskiptir. Þannig að það svona saga fyrir börn sem eru 3 til 6 ára og svo upplýsingar fyrir börn, það er 7 til 11 ára og svo 11 ára og eldri. Já. En aðeins fjölskyldusmiðjuna sem var opnuð fyrir okkar heim, fyrir skjólstæðinga geðsviðs. Hún gekk ótrúlega vel og ástæðan heldur bara fyrir því að fjölskyldur voru gripnar á réttum tíma og foreldrarnir eiga það sameiginlegt að hafa nýlega verið að jafnvel ennþá í þjónustu á geðsviði og þar af leiðandi foreldrið opið fyrir að fá aðstoð og með gott innsæi í sín geðrænu veikindi. Já, og við sjáum bara að það að virka vel þetta ferli að foreldri komi í þjónustu á geðsviði, hvort sem það í innlögn eða göngudeild, þar sem það skima fyrir börnum og í kjölfari fer fram samtal börnin og því veitt aðstoð, foreldrinu veitt aðstoð við að ræða sín veikindi við barnið sitt, hvort sem að foreldri sjálft tekur samtali eða starfsmaður og í þessu samtali fá þau kannski kynningu okkar heim og bækling og svo þegar komið að því að fjölskyldan mætir í smiðju þá búin að eiga sér stað opin samskipti inn á heimilinu veikindi foreldris og þess vegna fjölskyldan tilbúnari til að koma í smiðjurnar og ræða opinskátt áhrif veikindana á fjölskyldulífið. Og já, bara auðveldara fyrir okkar heim að setja svona orð á hlutina og að skýrt hvað umfangsefnið að fara að verða. Þannig að já, þetta svona ástæðan fyrir að við höldum að okkar fjölskyldusmiðjan gangi svona vel. En Þórunn og Sigga töluðu líka að hafa bara fljótt fundi fyrir ákveðnu trausti frá þátttakendum að því þetta var svona samvinnuverkefni með spítalanum og bara vegna þess að fjölskyldan upplifði að þau hefðu verið gripin á viðkvæmum tíma. Já, svona varðandi það sem framundan hjá okkur, því að við erum ekki hættar, verður smá breyting á þessum foreldramótnum eða foreldrasamveru sem ég var að tala áðan, en það alveg að fara að halda áfram, en það bara í rauninni erum við að reyna að mæta betur fólki sem inniliggjandi og þannig að það hafa hugsað sér að koma þá meira og fara inn á deildirnar og hitta foreldra þar að því að var stundum að reynast erfitt fyrir foreldra að fara út af deildinni og stundum þurft að fylgja foreldrum og það bauð kannski mönnunum ekki alltaf upp á það. Þannig að við erum að fara að gera breytingar á því að þær ætla að koma inn á deildir og hitta foreldra þar. Og þetta ótrúlega gott dæmi hvernig samstarfi bara búið að vera með okkar heim og þær alltaf að leita leiða og finna út hvernig bara hægt að mæta fólkinu okkar sem best. Já, svo við að fara að skipa tengilið og þetta aðeins byrjað að við erum að skipa tengilið á öllum legudeildum sem verða þá ráðgjafar og stuðningsfulltrúar og það verða starfsfólk sem verður smá sérfræðingar í okkar heim og þekkja úrræði mjög vel og geta þá kynnt úrræði fyrir öðru starfsfólki, nýju starfsfólki sem kemur inn, rifjað upp með hinum og já, bara fylgst með að það sé verið að hugsa okkar heim inn á deildunum. Já, svo erum við að hugsa að fara annan hring á allar starfsstöðvar með fræðslu og kynningu á okkar heim
og það náttúrulega bara, eins og ég segi, komið fullt af nýju starfsfólki síðan við fórum seinast og gott fyrir aðra að fá upprifjun. Svo eins og Gulla var að tala áðan, þá erum við að undirbúa styrktarumsókn til að gera breytingar á einu af fjölskylduherbergjunum okkar og þá svona hugsunin að miða meira þörfum barna og fá þá börn til að vera svolítið stýrandi í hönnuninni. Það ótrúlega spennandi, en svo bara síðast en ekki síst, þá erum við að fara að gefa út örþætti sem eru fyrir börn og ungmenni geðþjónustuna og starfsemina þar og ég kannski leyfi Siggu og Þórunni að segja ykkur betur frá því af því að ég veit að við munum fá að sjá myndbrot, en það ótrúlega spennandi. Eitthvað sem þú vilt bæta við? Smá teaser. Og bara viljum takk fyrir okkur. Takk. Já, takk.